Kapitan, inmaliak ay wadan problema man. Ay sino di problema, ay ama. Itukdom, tay bagamsan problema man sakon. Itukdom, ay ama. Ay sino di problema yun. Inmaliak ay dalom ko sa anak ko tan kabanugbukin sa kan. Ay inayan pa sa anak. Ikadaan di anak yun. Wadas di umalali. Apay ay binugbog mo siya, ma'am. Ngay na kayo't iman niya. Kabugbugak aditan lumaban mat kasano ngay. Numaminsan, adi kan bugbog-bugen san amam. Kasano ngay kapitan no lumaban kasin. Nya!